Tere, head osalejad ja head kuulajad! Ilusal pühadeeelsel neljapäeva õhtul, kes on saanud mahti siia tulla, aitäh teile! Meie mentorid Maie Mängel ja Marika Jõeleht avavad täna kõiksugu erinevad küsimused ja mõtted sellest võib-olla näiteks minu jaoks väga olulisel teemal nagu raamatupidamine, finantsprognoosid ja ettevõtte registreerimine, Maie on ka minu raamatupidaja juba üle 10 aasta. Nii et iga kord, kui mure on, siis ma kohe talle helistan või kirjutan ja saan selle vastuse. Ja Marika teise poole pealt on hästi suurte finantslahenduste juures olnud ja rahavoogude ja kõige selle juures. Ja kui tema oma tööst räägib, siis ma lihtsalt vaid kuulan ja imetlen. Nii et täna küsige julgelt nende kahe kogenud naise käest, kuidas oma ettevõttega tegutseda. Kõik küsimused, mis teil selles suunas on, andke teada. Ja enne kui ma neile veel annan üle sõnajärje, ütlen teile seda, et järgmine nädal, 22. aprillil me tähistame maapäeva ja kutsun teid kõiki 22. aprillil andma lubadust maaemale, mida sina teed järgmine aasta teistpidi või teistmoodi, et see planeet kestaks kauem ja oleks ilus koht nii meie tulevastele põlvedele kui ka nendele liikidele, kes siin meiega koos elavad. Nii et loe sealt roheettevõtlus.ee pealt, et mida me maapäeval teeme ja vaikselt hakkame sinna ka jagama neid lubadusi nii meie sotsiaalmeedias kui ka kodulehekülje peal. Ja nädala pärast kohtute te juba meie teadlaste tiimiga, Kai Klein ja Eleonora Kotta on teie jaoks olemas, et saaksite küsida nende käest vastuseid oma toote-teenuse arenduses, et mis vajavad selle suunalist abi ja mõtet ja neil on ka ette valmistatud omapoolne ettekanne. Aga soovin teile siis tänasel kevadõhtul jaksu ja nutikust ja palju häid küsimusi ja mõtteid. Maie ja Marika, sõna on teil ja ilusat õhtut! Aitäh, Siiri, sisse juhatamast. Et me katsume siis selle 1,5 tundi veeta põnevate teemadega. Et liigume siis edasi, et millest me siis täna räägime. Alustaks siis nagu sellest, mis me Marikaga siin arutasime, et ma ei tea, kui palju teist on juba üldse ettevõtte siin teinud, maitsnud selle ettevõtte alustamise teemat või on lihtsalt ootel, et kuidas siis seda nagu päriselt teha ja millest alustada. Siis me mõtlesime, et võib-olla äkki sõnumis või sinna chati nagu võiks nagu ka kirjutada, et kui palju siis teil nagu neid, paljudel ettevõtted on olemas juba. Ja siis me ootame ka aktiivselt küsimusi, sest kui on teema selline, mida meie nagu teame, siis me ei tule võib-olla kõikide asjade pealegi, mida üks alustav ettevõtja tahab teada raamatupidamisest, ettevõtte alustamisest, kas või see, et milline ärivorm valida, kuidas mingeid süsteeme luua, rahavoogudes, kuidas arvestada oma rahavoogusid ja siis ka natukene seda rohefinantseerimist ka lõpus on ju, et me vaatasime, kus siis nagu mingisuguseid toetusi on võimalik küsida. Ja me teeme lõpuks sellise linkide listi, mille me siis jagame ka kõigile, et kus kohast saab nagu materjale, et nii äriregistrist kui ka eesti.ee-st ja mis me seal valisime. Ja toetuste lingid. Toetuste lingid, aga võib-olla nagu, seda saab alati täiendada, aga me kindlasti teeme ühe sellise listi linkidega, et teil oleks ka pärast lihtsam otsida, mida te vajate. Ja kui aega üle jääb, et siis
arutame asju veel jah. ja räägime juttu. Aga lähme edasi, tutvustame siis ennast ka, Ja, kes me oleme. Nii teisele poole. Mina olen siis Maie Mängel, olen ettevõtja, esimese ettevõtte tegin vist 1994. aastal. Olen hästi pikaajalise kogemusega ettevõtja. Nüüd viimased 17 aastat olengi Mingelston osaühinguga toimetanud, olen juhatuse liige ja pearaamatupidaja ja olen asutaja. Ja meil on siis raamatupidamise äriteenuseid pakkuv ettevõte ja oleme siis nii-öelda turul juba päris pikalt. Ja siis meil on nagu naiskonnas või me oleme 7 ja pusime siin siis erinevate ettevõtete raamatupidamisega ja alustame nagu, teeme kõik, mis üks ettevõte vajab. Nii et ma ei tea. Annan nüüd Marikale edasi sõna. Ja mina olen õppinud Tehnikaülikoolis majandust ja IT-d kokku olen siis majandusinsener nii-öelda. Ja siis, kui enam muidu ei saanud, pidi selle finantsjuhtimise nagu teema ka päriselt selgeks tegema, siis tegin veel magistrikraadi. Olen üle 30 aasta olnud siis finantsmaailmas ühel ja teisel ametikohal. Praegu töötan finantsjuhina, aga endal mul on väike hobiettevõte, juba saab mais 20-aastaseks, tegeleb raamatupidamisega, juhtimise aruandluse, nõustamise, konsultatsioonidega, et hoian vaikselt oma käpakese valge, aga üle ei pinguta. Et ma tean, mis raamatupidamises toimub, aga see ei ole päris nagu minu teema, et ma tegelen natuke teiste asjadega. Ja kindlasti, mis minu jaoks on hästi tähtis, et ma olen seal Roheklubi asutaja, et see on meie jaoks väga oluline teema. Aga lähme siis päris teemade juurde. Ma vaatan, et siin on päris mitmed ettevõtjad ka täna meil kuulamas. Et kui mina selle esitluse persoonas mõtlesin, siis mul oli ka, et kuidas me teeme, et üks persona on inimene, kes ei ole ettevõtlusega kokku puutunud, teine persona on inimene, kes on olnud ettevõtluses juba jumal teab kui kaua. Et kuidas siis leida, et kõigil oleks huvitav. Et meil on osa asju on siis hästi lihtsad, osa on natukene keerulisemad. Võib-olla kõigist asjadest me ei räägi, mis see slaidi peal kirjas on, et kui jutt liiga keeruliseks läheb. Aga asjatundjal on pärast võimalik vaadata, et märksõnu millegi otsida. Ja hakkame siis pihta. Nii. Mis siis kõige olulisem alustaval ettevõttel on idee, et mida ma siis päriselt teha tahan ja miks mul seda ettevõtet üldse vaja on ja kuidas siis millest ma alustaksin. Mina olen ikka nagu alustanud, kõigepealt on vaja tahtmist, julgust, ettevõtmist ja siis tuleb leida nagu ärinimi. Ja alatasa küsitakse seda, et mis ma panen siis nimeks, on ju, et panengi mees ja koer või naine ja kass või mis see nimi siis, miks see nimi on oluline. Minu jaoks on see, et kui on nagu vaja rahvusvahelisele turule minna, kui on mõte, et ma ei jää siia Eestisse, vaid ma tahan minna kuskile kaugemale, siis ma soovitan ikkagi valida sellise nime, mis on ka arusaadav inglise keeles rääkivale inimesele või ükskõik, et siis see mees ja koer või see ilmselt ei päde. Aga ma leidsin otsides väga huvitava nime äriregistrist, näiteks selline ärinimi Mõhk ja Tölpa OÜ. Mis sa pakud, mida nad teevad? No ma ei kujuta ette. Meil on lõbustusteenus, on nende ettevõtlusteenus. Ja ühe hea nime leidsin veel. Kus on Konks OÜ?
No ilmselt nemad müüvad konkse, ma ei kardan. müü, tegelevad IT-ga. et selles mõttes jah, et see nimevalik võib olla selline huvitav ja samas noh, sa võid ka oma nime panna sinna, noh, ole Mari või Jüri või mis iganes. Aga sellega on kahju on see, et need Mari ja Jürid on tihtipeale ära võetud. Et kui mina tahtsin ettevõttele nime panna, siis ma ka mõtlesin, et et ma võtan Marika Jõeleht, et ma võtan MJ ja siis konsultatsioonid ja siis tuli välja, et ärinimi oli olemas. Jah. Et äriregistris on selline koht, kus sa saad kontrollida oma nime pädevust 3 tähe koha pealt, on ju, et kui tahadki nagu Mari Mäger panna, on ju, siis sa kirjutad siin ära, siis ta kohe näitab sulle, kas see sobib või ei sobi. Ja noh, see ärinimi, see ei ole, tundub küll lihtne, aga see ei ole üldse lihtne. Meil on see Mingelston, oma arust on väga lihtne, noh, Mingelston, siis on kogu aeg, kas Tone? Ei. Ja siis sa pead kogu aeg, ei ole Stone, vaid on Ston, ehk siis kõik arvavad, et Stone ehk Mägi või noh, midagi sellist. Et nimi on oluline. Siis tegevusala valik on ka, et noh, millega siis te tegelema hakkate. Et kõigil ilmselt on mingi mõte, et sul ei ole mõtet enne ettevõtet teha, kui sul ei ole mõtet, miks sul seda vaja on. Et see aeg on möödas, et teen kõigepealt firma, võtan Tornimäele ruumid ja siis ostan uue Mersu ja siis vaatan, millega tegelema hakkad. Et naiste puhul on alati see, et nad mõtlevad kõigepealt, mida ma teen, kas ma müün, panustan mingi oma teiste oskustega. Ja see on see ka, et noh, miks mul seda ettevõtet vaja on. Siis järgmine on, et milline ettevõtlusvorm valida. Et siin on ka, et on osaühing, usaldusühing, FIE-na, võib-olla hoopis ettevõtluskonto. Meil on nagu Eestis on hästi palju neid valikuid, et me pärast räägime nendest teemadest ka järgmine. No, mis ma ütleks selle teema kohta veel, et vaatasid äriregistrist, Eestis on kõige rohkem osaühinguid. Et osaühinguid on 265 000 tükki. Siis järgnevad FIE-d, neid on 25 000. Ja takka pihta aktsiaselts on ainult 2000. Vanasti, kui meie alustasime, oli aktsiaselts põhiettevõtlusvorm. Aga nüüd on see, et kuna ettevõtet saad alustada 1 euroga, siis aktsiaseltsil peab sul olema osakapital 25 000. Ja sul peab olema nõukogu ja nii edasi ja nii edasi, et ilmselt see, et meil on Eestis nii lihtne teha osaühingut, on see põhjus, miks osaühinguid nii palju on. Et pea igal naabrimehel on osaühing. Ja, ilmselt on. Siis kuidas on ettevõtte registreerida, et rik.ee selline ettevõtluse keskkond, hästi äriregistri, seal on tegelikult samm-sammult on juhend täitsa olemas, kuidas siis ettevõtet registreerida. Et me hiljem paneme ka selle lingi, kus kohas neid juhendeid saab, et on eesti.ee ja on rik.ee, et väga lihtsaks on see tehtud. Ja kui suured on ettevõtte registreerimise kulud? Üks asi on see, et osakapital, noh, kas sa tahad kohe, nagu võib-olla raha on, tahad kohe makstagi 10 000 osakapitali sisse, mis ei ole keeratud või 100 000 või siis teedki selle 1 eurosendi. Aga riigilõiv on 200. Järgmise slaidi peale. Ja siis on need valitud, jah, nende asjadele me veel jõuame, need erinõuded, noh, need on tõesti, noh, sõjatööstus, mingisugused finantsteenuste pakkumised, mis vajavad nagu tegevuslube või litsentse, siis ilmselt ravimitööstus, alkoholimüük, neid on, noh, nendeni me jõuame, nagu üldjuhul neid
ehitus näiteks vajab ka ju Erinevaid majandustegevusregistritesse. Ja kaubamärgi registreerimisest me ka käime üle, sest selleks on eraldi ka kohad, Patendiamet. Ja need domeenid on ka selles, me just jõuame selleni, on ju, et need domeenid, et kuidas ja kas mõnel võib-olla ei olegi vaja neid domeene registreerida, kes ei taha kodulehte teha, on ju. Tänapäeval ilma koduleheta võib-olla saab, kui sa oled ainult Instagramis ja Facebookis ja ma ei tea, TikTokis, et siis saad ilma koduleheta ka läbi. Ja töötajatest me ka käime üle eraldi ja maksudeni me ka jõuame, on ju. Et see on siuke. Nii. Siin me tõime nüüd välja lihtsalt kõige olulisemad, et kuna neid osaühinguid on palju, siis selleks, et teha osaühingut, on minimaalne kapital 1 eurosent. Nii et ilma makseta siis osaühingut pole mõtet teha, et 1 eurosent on nii väike, et sellega saab hakkama. Ja seal on tõesti vaja põhikiri ja asutamisleping. Ja kui äriregister pakub alati tüüppõhikirja, aga ma soovitan ikkagi selle alati üle vaadata, üle lugeda, sellepärast, et võib-olla sa tahad sinna midagi muuta või mingisuguseid muutusi sisse viia. Ja juhatus peab olema. Juhatus piisab sellest, kui on 1 inimene. Kui tahad sõpradega või mingi äripartneritega teha, siis tuleks nagu mõelda osaluste jagamine, et kas 50-50, mis tegelikult on nagu kõige riskantsem alati. Sest siis on mõlematel osapooltel ühtemoodi õigusi, on ju, ja kui tülli minnakse, siis seda tüli on väga raske lahendada. Ja osaühingul on kohustuslik majandusaasta aruanne esitada ja raamatupidamine on meil niikuinii kohustuslik. Ja riigilõiv on 265 euri, pluss siis 1 eurosent on siis need kulud, mida ühe ettevõtte asutamisega kõige esimeseks läheb vaja. Ja füüsilisest isegi me FIE, siis FIE on ikkagi see, kes pakub teenuseid enda nimel ja ta vastutab ka kui eraisik kõige eest. Ja tal ei ole vaja asutamislepingut ega põhikirja, vastutab kogu varaga ja siin on küll, et puudub kohustus majandusaasta aruanne, aga tema kui füüsiline isik lisab oma FIE aruande alati tuludeklaratsiooni, kui ta teeb 30. märtsiks oma tuludeklaratsiooni. Et FIE lisab oma tulud, FIE tulud sinna juurde. Ja riigilõiv on 20 euri. Nii, mina tuleks vahepeal sellise asja juurde nagu osanike leping. Sest ma olen väga pikalt olnud ettevõtluses ja kui mitu inimest hakkavad ühte äri tegema, siis on hea ikkagi omavahel kokku leppida, et kui elu läheb keeruliseks, mis siis juhtub. Et mida soovitaks osanike lepingusse panna, on näiteks finantskohustuste võtmine ja vara koormamine. Et kuidas siis otsustatakse, kui suurt kohustust võib võtta, kellel on õigus seda kohustust võtta või siis tehakse see kohustuse võtmise otsus koos. No siis on teine teema kasumi jaotamine. Vanemad äriinimesed teavad, kuidas Balti laevaremondi tehase aastaid kestnud saaga, kus väikeaktsionärile ei makstud dividendi, sellepärast, et suur aktsionäril puudus vajadus raha jaotada. Ja ta jäigi Riigikohtus kaotajaks. Nii et tasub selline mõte ka sinna osanike lepingusse sisse panna. Et kui näiteks saavutatakse mingisugune eesmärk, et ettevõttele on
ma ei tea, müügikäive on saavutanud mingisuguse numbri, kasum on saavutanud mingisuguse numbri, et näiteks siis igal aastal makstakse 10% näiteks dividendideks ja ülejäänud reinvesteeritakse ettevõttesse tagasi. Siis selline mõte, et kui mõnel osanikul on näiteks rohkem raha, et ta tahab ise panna raha selle asemel, et minna kuskilt välistelt investoritelt raha võtma, et siis selline punkt võiks olla ka osanike lepingus sees. Ja siis seesama 50-50 osalus, et mis siis juhtub, kui me läheme tülli? Maie, mis me teeme? No siis natuke kakleme. Et mina olen neid tülisid hästi palju näinud pealt ja see võib lõppeda sellega, et ettevõte pannaksegi kinni, et ei suudeta tülisid lahendada, ei suudeta vara ära jagada ja üks läheb panka, paneb teise poole pangakaardid kinni, siis läheb teine osapool panka, paneb teise pangakaardid kinni ja siis käib üks selline nagu väga inetu probleemide lahendamine kuni kohtuni välja ja kuni politseini välja. Et vahetatakse lukud ära ja teine siis kutsub politseid, mul on sama õigus siia ruumis olla. Ühesõnaga, see on alati see koht, et mina soovitan ka, et lepingusse mingid siuksed asjad kirja panna, et kui keegi näiteks annab oma raha sisse sinna rohkem kui teine, et lepivad kokku, et mina annan näiteks 10 000 euri, aga sina teed tööd. Mina olen siuke passiivne finantseerija ja sina teed tööd, on. Oled seal, tuled mulle kokaks näiteks. Mina käin ainult kassast raha võtmas. Ja siis mulle ei meeldi see olukord üks päev. Ma tahan ka nagu mingit lahendust leida ja siis ongi see 50-50, on ju, aga sina ütled, mina olen iga päev tööl hommikul 12 tundi, sina käid ainult raha võtmas. Kuidas seda olukorda lahendada? Ainult kohus. No, selle kohta ma ütleks ka, et kui panused on erinevad, et üks panustab tööga ja teine rahaga, et siis tuleb sellele tööle panna hind ja kokku leppida kirjalikult, et millal see nagu töökohustus saab täidetud ja millal nad on võrdsed. Jah, et need lepingud on väga olulised, isegi siis, kui on südamesõbrad või sõprus tundub, et oi, et me oleme kogu aeg kõike koos teinud, siis kus koos äri hakata ajama, siis tuleb kõik asjad lepinguga kirja panna. Ka see, et kui me nagu laua taga siin praegu lepime sinuga kokku, siis ikka paneme kirja, mis me täna kokku leppisime. Paneme kirja. Muidu meil läheb meelest ära 5 aasta pärast, me ei mäleta enam, mis me sinuga kokku leppisime. Et jah. Nii, ja siis see variant, kui üks osanik tahab välja, ta ei taha enam äri teha, et kuidas on teisel ka seesõigus välja osta ja selle väljaostmise puhul, et kuidas siis seda ettevõtet hinnata. Et see võiks olla ka osanike lepingus kirjas. Ja keegi meist ei ole igavene, et siis võiks ka selline juhus, et kui keegi osanik peaks minema taevastele radadele, et mida siis tema pärijad, et kas pärijad lähevad ettevõttesse, tahavad tegutseda, jäävad passiivseks või on seal väljaostu võimalus. See oli siis väike kõrvalepõige. Nii, aga nüüd lähme raamatupidamisse. Nii. No nii, tegelikult oli siin täitsa üks slaid olemas. Ei tea, kus see kadus. Aga Eesti seadused ütlevad, et raamatupidamine on kohustuslik kõikidele ettevõtjatele. Ja on seaduslik kohustus pidada vastavalt raamatupidamise maksuseadustele. Ja kui sul on ettevõte juba asutatud, sa tead, millega sa tegeled, osakapital on sisse makstud. Järgmine variant on see, et sa teed oma pangakonto avad. Siis peab mõtlema, aga raamatupidamine, kuidas ma selle olukorra lahendan, sest mul on vaja võib-olla mingeid makse maksta, äkki ma tahaks ise tööle ennast vormistada, kuidas siis edasi? Me pärast sellega, jah. Ja siis tuleb otsustada, et kuidas ma selle raamatupidamise poole nagu lahendan, et see tundub selline asi, millega nagu ei ole mõtet tegeleda,
aga samas on ta üks suur oluline osa, sest sa saad aru, kuhu su raha läheb ja kuidas su raha tuleb, on ju. Noh, kõige esimese laksuga võib-olla ei teegi eelarvet, on ju, aga noh, sa pead ikkagi lahendama raamatupidamise olukorra. Siis see, et otsustad, et kas sa teed ise raamatupidamist või ostad teenusi sisse. Ise tegemise pluss on see, et sa ei pea maksma selle eest kellegile. Teed ise Excelis, võtad programmi, teed ise, pussid ise kuidagimoodi, saad hakkama, pole väga keeruline. Tänapäeva raamatupidamisprogrammid on suhteliselt lihtsad ja lollikindlad. Ostad teenusi sisse, saad endale professionaali, kes nõustab, toetab, aitab, kellega saad sa arutada, kuhu poole su ettevõte liigub ja sa saad ise pühenduda 100% oma tegevuse nagu alale, et teed seda, mis sul paremini välja tuleb, ehk sa ei raska aega lihtsalt mingite dokumentide sisestamise, korjamise, noh, mis iganes asja peale. Et raamatupidamisprogramme on Eestis nagu päris palju ja erinevate hindadega. Et mina nagu soovitan kohe läbi mõelda, noh, mida tegelikult on vaja, mida sa tulevikus tahad, et jah, et see äriregistri pakkuv see e-arveldaja on soodne ja lihtne, mitte käibemaksukohuslasele, kui sul ei ole põhivarasid, kui sul ei ole töötajaid, kui sa teedki nagu mingit niisugust lihtsat asja. Aga kui ma vajan mingeid liidestusi e-poodidega või mingit tootmisega või äkki kasvada, on ju, või teed mingisuguse asja, siis e-arveldaja ei toeta neid asju. Ehk siis kui on plaanis ikkagi teha veebipood, siis tuleks mõelda sellise programmi peale, millega saab hiljem seda veebipoodi liidestada. Ja ka seda, et mis siis on, või siis tootmisprotsessid, on ju, et kui sul tahad nagu hakata midagi tootma, et kas siis see raamatupidamisprogramm toetab sinu vajadusi. Noh, juba kohe selle peale mõelda, et või siis kui vaja või algul alustada ühega, et kui lihtne on siis minna sealt üle nagu keerulisema raamatupidamisprogrammi peale. Et näiteks kui teha toitlustusettevõtet, et jah, et väga lihtne on supp välja, aga kui on vaja teha sellest supist retsepte, et sa näha, mida sinna supi sisse vaja on, siis tegelikult on vaja ikkagi sellist programmi sinna juurde, mis aitab kalkuleerida sul selle supi oma hinda ja noh, mingid siuksed asjad. Ehk juba selle peale nagu mõelda, et kas see programm, mis tegelikult algul tundub väga odav, mind ka hiljem nagu toetab. Et kui kellelgi on nagu konkreetseid mingisuguseid küsimusi, siis ma võin programmidest väga pikalt rääkida erinevad, et meie majas on kasutuses jooksvalt 7 erinevat programmi. Vau! Mina tegelen ainult 3. Ja ka on nagu rahvusvahelised programmid, mis on nagu ingliskeelsed ja mis tegelikult on nagu need. Neid on palju ja valik on suur ja hinnad on erinevad ja ikkagi rahakott määrab ja vajadused määravad lõpuks selle programmi vaja, noh, kus siis nagu seda oma rahasid arveldada. Et meil on, noh, meil on Merit on kõige populaarsem praegu. Ja ma siin juba kuulsin. Jah. Kui ei ole käibemaksukohuslane ja sa tahadki väga lihtsalt väga lihtsalt siukest teha ja palgalisi ei ole ja põhivara ei ole ja tootmist ei ole ja e-poodi ei taha, siis e-arveldaja on täiesti okei. Sest seal on minu arust mingi aeg on tasuta ja siis mingi väike raha tuleb kuus juurde, ma arvan, mingi 5 euri või 7 euri, midagi sellist. Siis kõige populaarsem on meil Merit. Merit Activa. On Merit Activa ja Merit Palk. Need on ühed
ühed populaarsemad. Siis Merit on selles mõttes ka üks populaarsem, sellepärast et teda saab veebipoodidega liidestada, teda saab liidestada ka tootmisprogrammidega. Teda saab liidestada makselahendustega. Ehk siis tegelikult tal on väga head võimalused. Et meil on väga palju e-poode, mis on Meritiga liidestatud. Ja see Smart Accountsini ma oleks jõudnud järgmisena ja et Smart Accounts on ka väga hea ja Smart Accountsi hea pool on ka veel see, et seal on palk on ka kohe programmis sees, et tegelikult kui Meritis peab nagu Merit palka, mis on nagu rohkem ka nii-öelda personaliarvestusega, et sa saad sinna hästi palju inimese kohta infot panna, siis Smart Accountsis on palgamoodul programmi küljes, mis tegelikult teeb kohe kanded ka sulle nagu pearaamatusse, et sa ei pea nagu mõtlema seda, et kuidas need palgakanded siis nagu jõuavad sinna pearaamatusse. Ja Smart Accounts täpselt samamoodi on võimalik liidestada erinevate nagu appidega, siis Smart Accounts siis saab ka panna need Finbyte'id ja kõik külge, ehk siis tegelikult need e-arvete programmid on ka, mõlematel nii Meritis kui ka Smart Accountsis on võimalik liidestused teha nende e-arvete jagamisega. Siis nendest lihtsamatest läheme nüüd järgmise ühe populaarsema juurde on siis Hansabooks või siis Books, ma ei teagi, kuidas ta praegu nimetab, ehk siis vana nimega Hansa, mis tegelikult natukene mulle tundub, on hetkel ajale jalgu jäänud, sest nende liidestuste ja nende pärast on ju, aga temaga saab väga hästi tööd teha. Siis Directo, mis on tootmise jaoks väga okei, seal on ka need retseptid panna võimalik, tootmisasjad, ühesõnaga, aga ta on suur. Räägime, retsept tähendab seda, et sa saad panna oma raamatupidamiskanded, kui arve sisse tuleb, siis ta kannab sul kõik laiali ja raamatupidajal ei ole tööd. Ja ei, seal on ikka nii, et kõigepealt tuleb sul arve näiteks lattu. Siis on ladu, tuleb sul seal näiteks toiduainete arve, on ju seal hapukoored, kohupiimad, muud asjad, Directo. Kirjuta. Ja see on see, et ja siis sa teed selles mõttes, sul on kokk on pannud sinna retsepti sisse, sulle tuleb toiduarve sisse sinna, see jagab vastavalt retseptile ja sa saad selle supi omahinda juba kätte. Ja see tuleb nagu läbi laoprogrammi raamatupidamisse, mis siis koostab juba raamatupidamisse arve. See on natuke keeruline. Sa räägid mulle seda nagu raamatupidamine keedaks suppi. Ma räägin lihtsalt seda, mis tähendab retsept, et kui sa paned nagu retsepti nii-öelda programmi. Ehk siis, kui vaja, aga ja ta on nagu ka kallim. Ta on kallim küll. Jah, ta on kallim ja ta on nagu, aga ta katab ka nagu vajadusi selles mõttes, oleneb, mida sa teha tahad. Ja kui suur su ettevõte on. Ja siis on ju kõik need noomid ja siis on Erplid ja Erplibuksid ja kõik siuksed asjad, et neid on nagu päris palju. Aga ma arvan, et sa ei pane supp kokku keedetud. Et selles mõttes ühesõnaga neid ikkagi jätkub ja kõik sõltub ikkagi sellest, nagu mida siis see ettevõtja päriselt ka vajab. Kui suuri lahendusi ta vajab, et seda saab nagu programmiga lahendada. Ja seal enne, ma lugesin, vaatan need küsimused, seal oli üks küsimus, et kuidas siis valida endale head raamatupidajat või kust leida head raamatupidajat. Siis Kapo otsib mõnda nende raamatupidajate naljad.
aga mina olen aru saanud, et see on selline intuitiivne leid. Et sul peab selle raamatupidajaga olema väga hea klapp. Et meil on olnud siin, mul on klient siin, mul üks tüdruk on sihuke hommikutüdruk, kes kell 7 või kell 8 viib lapsed lasteaeda, istub ja teeb tööd ja kell 3 tema lõpetab tööpäeva, sellepärast et siis tulevad, on vaja jälle lastega tegeleda. Teine tüdruk, kes tegelikult alustab oma tööpäeva kell 12, kell 1 päeval ja lõpetab kell 7-8. Siis mul oli üks klient sellel, kes nagu õhtuti tegi tööd. Sa tead, et aga tema on täpselt samad moodi hommiku inimene ja talle ei sobi see, et kui tema hommikul saadab oma raamatupidajale kirja, et ta saab vastuse alles õhtul kell 4. Sellepärast, et ja siis ma pidin tal vahetama tüdrukut. Seda panin hommiku inimesele, panin hommikule ja siis ja teised on see, kes õhtul teeb 5-6 on nad nagu teevad tööd ja siis nad tulevad arvuti taha ja hakkavad siis nagu arveid sisestama ja nemad tahavad siis just vastuseid saada. Ja siis sa leiadki selle oma nagu vereringele sobiva raamatupidaja. Kuidas sinule see temaga koostöö nagu sobib? Aga kui sa valid, büroodes on natuke lihtsam, sul on seal nagu võib-olla valida rohkem inimesi, aga kui sa valid nagu üksiku pakkuja ja sulle temaga nagu ei sobi, siis alati võib nagu vahetada senikaua, kuni sa leiad just selle inimese, kes sulle nagu sobib. Ja ma ei saa ütelda, et need koolilõpetajad on nagu kehvemad kui sellised kogemustega inimesed. Et kõikidel on omad plussid, miinuseid ei ole kunagi. Et noored on kõige rohkem kursis võib-olla värskete muudatustega, AI lahendused, võtavad väga kiiresti omaks igasugused tehnilised lahendused, hästi kiiresti, ma näen, keeled on väga oluline juba tänapäeval raamatupidamises ja sellised, kes aastakümneid on juba raamatupidamises, nendel on kogemused. Nemad oskavad nagu võib-olla natuke numbrite taha ka juba näha. Et see, kuidas leida endale hea raamatupidaja, on ikkagi täiesti minust intuitiivne asi. Näed, siit tulevad, näed, jah. Nii, räägi viimasest punktist ka natuke veel kuludest, sest ma tahan ka varsti kulude juurde. Et siis ma annan väga pikalt sõna Marikale, sest tema on meil selle koha pealt väga kõva. Ja raamatupidamine ongi oluline just see, et sa näed, kuhu su raha läheb. Et need eelarvestes ja nendest räägib Marika, aga see on oluline, et sul tuleb sisse ja sul läheb välja ja kuhu see välja läheb, on nagu oluline raamatupidamise koha. Aga kui sisse ei tule, mis siis saab? No siis tuleb mõelda, kuidas sisse tulla, kust tuleb raha, kuhu kaob tolm või kuidas see oli, et kuhu kaob raha ja kust tuleb tolm. Et see on väga oluline koht, et su tulud ja kulud oleksid tasakaalus ja et rahakotid oleksid ikkagi eraldi. Alustaval ettevõttel ongi see, et mul ei ole raha, aga ma tahaksin ikkagi mul on vaja osta mingi seade. Ma tahan hakata pakkuma koristusteenust, mul on vaja osta tolmuimeja ja hunnik lappe, aga mul ei ole ju algul, ma ei saa ma pean kõigepealt ostma mingisugused vahendid, et mingit teenust pakkuda ja siis mul hakkab alles raha sisse tulema. Et siis ongi see, et ma laenan oma raha või küsin kuskilt vanemalt raha või et kuskilt alustada ja selleks ongi see, et tulud tulevad, aga see ei ole su tulu, see on sinu kohustus kellegi ees, kas või sinu enda ees, et ma annan oma raha sinna ja siis hakkan, et see on tegelikult oluline, kas või nagu Excelis algul teha mingit eelarvestust ja eelarvest räägib meile nüüd Marika.
ikka. Nii. Nii, enne kui me eelarve juurde läheme, ma vaatan siin ilusti. Kui te oleksite nii kena ja paneksite reaktsiooniga like'i need, kes koostavad endale ise eelarveid, kes oma eraelus kasutavad eelarvet kui niisugust. Et siis me näeme, ma näen praegu on 34 osalejat, mis on tänase õhtu kohta väga palju. Me teeme siin nalja. Ja, et mina räägiks nagu korraks sellest, et kust minu eelarve teema üldse alguse sai, oli see, et lapsepõlves hoidis mind vanaema. Ja tema oli Eesti ajal olnud majapidajanna arsti perekonnas. Ja iga kord, kui tema poest tuli, võttis tema ruudulise vihiku ja kirjutas üles absoluutselt kõik asjad, mis tema poest ostis. Või kui tema käis turul müüs lilli või ma ei tea, aiasaadusi, see kõik ilusti läks vihikusse kirja. Ja ta majandas nii osavalt, et iga kord, kui lastelastel olid sünnipäevad, lapselapsed said kingitusi. Hoolimata sellest, et pensionid olid väiksed ja ega see lisasissetulek nendest aiasaadustest ka teab, mis suur ei olnud. Ja oma elupäevade lõpuni kirjutas ta ruudulisse vihikusse. Ja täna ma lugesin Delfist ühte uudist, et kuidas jaapanlased säästavad, et jaapanlastel on see märkmik, kuhu nemad kõik kirjutavad kõik oma tulud ja kulud üles selleks, et paremini planeerida asju. Et vaatame, kas ma olen siit saanud reaktsioone? Ei ole saanud reaktsioone. Chatis on reaktsioon. Nii, vaatame. Nii, aga milleks siis on vaja üldse eelarvet? Eelarve aitab planeerida rahavoogusid, kontrollida kulusid ja säästa raha, teha parimaid ärilisi otsuseid ja hinnata ettevõtte kasumlikkust. Et sellised on need põhimõtted, et miks seda eelarvet vaja on. Et kui ma eraisikuna ka toimetan, tahan osta korterit, säästa ostmiseks, sest mul on vaja sissemakset teha, et siis mul on ikkagi hea teada, et kuhu mul raha läheb, palju ma saan kõrvale panna ja koguda kas või endale turvavaru, mis on ka päris oluline. Aga ettevõtluses siis eelarve tehakse erinevateks perioodideks, et tehakse pikka eelarvet, sellist strateegilist, see võib olla 10 aastaks ka väga pikk, näiteks Eesti Energia, tema teeb oma pikki strateegilisi plaane. Siis on näiteks 5-aastased eelarved, mida tehakse siis kvartalite lõikes, siis ei ole mõtet kuu täpsusega teha. 3 aasta eelarved, näiteks esimene aasta siis tehakse kuude lõikes ja edasi kvartalite lõikes. Või siis aasta eelarve, mis on juba kuude lõikes. Ja keerulisematel aegadel olen mina teinud ka nädala lõikes, et kui mul on ikkagi vaja ettevõttesse raha planeerida ja sisse ei tule nii palju, kui välja läheb parasjagu sellel perioodil, siis ma nädala täpsusega tean, kus, mis ja kuidas. Nii, lähme edasi. Minu hiir ei tööta siin. Nii, eelarve põhikomponendid. Eelarve hakkab ikka tuludest. Kõik hakkab tuludest. Nii et esimene samm on siis hinnata, et kui palju ettevõte suudab teenida. Kui ettevõte on juba tegutsenud, siis saab võtta varasemad müüginumbrid. Kui ei ole varem tegutsenud, siis tuleb hakata prognoosima. Tuleb vaadata, et palju on potentsiaalseid kliente, millise hinnaga ma oma toodet või teenust müün. Kui palju ma suudan müüa. Ja enamasti ongi tuluallikaks on siis müügitulu. Kas siis toodete müük, teenuste müük. Ja müügitulu, kui on rohkem kui üks toode, siis peaks nagu hindama ka gruppide lõikes. Et palju sul mingi tootegrupp või teenuse grupp tulu toodab. Sest kui pärast me sinna paneme kulud vastu, siis me saame nagu toota, et kas see toode tasub mulle ära või ei tasu ära.
või peaksin ma hinda tõstma Mm. või mis variandid on? Ja kui hinde tõsta ja siis vaadata nagu see maksustan või seda raamatupidamisprogrammi praegu, ma korraks viskasin chati pilgu. jah, et siis kõigepealt vaadad, kui konkurents on nagu nii kõrge ja siis sa pead selle hinnastamist nagu hakkama planeerima, on ju, et kas sa saad nagu sellise hinnaga müüa, mis su nagu kulud katab ja siis võib-olla hakkad nagu vaatama, kus kohas saad nagu odavamalt mingisugust toorainet, et see on nagu ka, see on üks suur planeerimine. No see on harjutamine. jah, esialgu ikkagi sa teed mustandi ja siis vaatad ja kui vaatad, et ei jookse, siis teed järgmise ja ega see eelarve ei ole ju kuhugi kivisse raiutud, et esimestel kordadel võtab selle tegemine kindlasti aega. Me praegu ei hakka tulusid-kulusid vist üles kirjutama, aga vaatame, kui meil aega jääb, siis me võime ju katsetada. Nii, siis peale tulude on suurem komponent on muidugi kulud. Nii kulud me võime jagada siis püsikuludeks. Need on siis sellised need kulud, mis jäävad enam-vähem samasuguseks, hoolimata sellest, kui palju sa müüd või palju sa teenust pakud. Et näiteks kontoriüür või laoüür, kindlustused, litsentsid, raamatupidamisteenused. No seal tekivad mingid hinnahüpped, aga üldiselt on ta suhteliselt stabiilne. Ja kui ettevõte väga palju kasvab, et siis tekib järjekordne hinnahüpe, kui on vaja nagu rohkem teenust, rohkem tunde. No siis on turunduskulud, mis on koduleht, veebipood. Need on enamasti püsikulud. Et selle saad nagu raudselt kui eelarvesse sisse planeerida. No ja siis on muutuvkulud. Muutuvkulud sõltuvad siis sellest tootest või kaubast, mida sa müüd. Et kauba ostukulu näiteks või kauba tootmiskulu või ka turunduskulud, mis on seotud otseselt müügiga. Või näiteks, kui sa internetipoes müüd oma toodet, siis ka saatekulud. Kui sa müüd ühe toote, siis sul on ühe saatekulu. Kui sa müüd 10 toodet, siis sul on 10 toote saatmiskulud. Need sõltuvad ka otseselt müügist. Mul oli üks väike e-pood, tegi oma kõik ära ja siis ta ütles, et ta tegi oma hinna, millega ta siis seal e-poes müüs. Siis ma mõtlen, et huvitav, tal nagu nii hästi läheb, nii palju ostetakse, aga kuidagi miinuses, sest tuli välja, et ta ei olnud oma hinna sisse arvutanud postikulusid. Ja need olid päris suured. Nii, aga minul on üks lemmikküsimus tavaliselt, et kui me arutleme tulude ja kulude üle, et mitu toodet peab müüma või mitu tundi teenust sa pead tegema selleks, et su püsikulud oleks kaetud. Et kus on sinu nullpunkt? Et seda tasub endalt küsida ja selle järgi rehkendada. Kui ma ikkagi müün 0 toodet, siis mul need muutuvkulud on ja ma ei saa nendest, või tähendab püsikulud on ja ma ei saa nendest üle ega ümber. Et kütusekulu on kindlasti muutuvkulu. Üks küsib siin, et kütusekulud muutub. Et sõltub sellest, millega sa tegeled, mis su teenus on. No isegi kui sa transportteenust osutad, siis on ta igal juhul muutuvkulu. Jah, siis igal juhul sa kunagi ei tea, kui palju sul siis sellel kuul tellimusi on. Et ei saa nagu prognoosida, aga mingi esimestel kuudel võib-olla ei saa, aga poole aasta pärast kindlasti juba saab seda prognoosida. Siis tekib see juba nii nimetatud kõhutunne. Jah. Kui tuludest lahutame püsikulud ja muutuvkulud, siis me saame sisuliselt kasumi prognoosi. Aga kasumi prognoosist üksi on vähe selleks, et päriselt eelarvet kokku saada. Sest tihtipeale meil on vaja teha investeeringuid, osta mõni seade, mõni suurem ost, nagu sul oli tolmuimeja, eks ju.
et siis seda me juba hakkame arvutama rahavoogude prognoosis. Ja siis on vaja vaadata, kust raha saab, see finantseerimise pool. Et ka selle peame panema eelarvesse. Ja siis meil on üks pisikene asi nagu käibekapital, mis on võib-olla natukene keeruline mõiste, aga see tähendab seda, et sõltuvalt ettevõtte tegevusest tulud võivad sul laekuda mitte kohe, vaid hiljem, kui sa annad kliendile maksetähtaega. Ja kui sa annad kliendile maksetähtaega, siis võib juhtuda, et mõni tulu ei laeku mitte kunagi. Aga sina oled juba teinud oma kulud ära. Aga mina olen oma aja kulutanud, mina olen kulud teinud. Siis tuleb sellega arvestada, et kui me vaatame neid erinevaid finantseelarvete tegemise faile, mis on näiteks Töötukassa lehel saadaval, me paneme pärast lingi ka, siis seal on kohe esimene küsimus, et kuidas toisted maksavad. Kas nad maksavad kohe või maksavad hiljem? Et selleks, et rahavoogu prognoosida. Ja teine küsimus on, et millal sa maksad oma ostude eest? Kas sa saad hankijatelt järelmaksu? Või ostad oma asjad enne, kui üldse sul mingi tulu tuleb? Et ka neid asju tuleb võtta finantsprognoosimisel arvesse. Siis ma tean seda, et näiteks ehitusfirmadel on see, et riiklikud ehitused, neil on maksetähtaeg kuni 80-90 päeva. Aga sa pead ehitama selle maja valmis, sa pead see 3 kuud inimestele palka maksma. Me räägime suurtest asjadest, sa pead palka maksma, aga sa saad raha alles nagu väga pikalt on ju, et sul peab olema see raha, et sellega nagu tegeleda, palka maksta, materjali osta, enne kui sul nagu ükskord see raha laekub. Et seda peab ka arvestama selle samas käibekapitali koha peal. Aga see sõltub sellest ikkagi, millega sa tegeled. Jah, et kui mul on veebipood, kus mul raha tuleb kohe siis sul üldse mingit ja kui ma saan hankija käest veel maksetähtaega, siis ma võib-olla saan hakkama. Kindlasti. Nii. Aga meil oli siin eelmisel neljapäeval oli küsimus, et kuidas ikkagi seda raha küsida. Ja siis teeme väikese kõrvalepõike õiglase tasu küsimise osas. Nii et esimene asi, mida tahaks öelda, et hind on väärtuse, mitte isiku hind. Et algajad ettevõtjad tunnevad sageli, kui klient ütleb, et kallis, et see on hinnang neile nagu isiklikult. Aga tegelikult on see tagasiside sellele väärtuspakkumisele, mitte inimesele. Et siin on soovitus, et õpi eristama teenust ja inimest. Siis raha kui vastastikune kokkulepe, mitte palumine. Et teenuse pakkumine ei ole kerjamine. Et tasu küsimine ei ole halb, ei ole häbiväärne. Et õiglase töö eest tuleb küsida õiglast tasu. Et sina pakud oma aega, kogemust, see on väärtus ja klient maksab selle eest. Siis hinda peaks põhjendama enesekindlalt, et hinnast ei pea rääkima vabandades. Palun vabandust, et ma su käest nüüd raamatupidamise eest raha küsin. Või et ma õmblesin sulle mantli, palun vabandust, et ma selle eest raha küsin. Et pigem on öelda, et raamatupidamise hind on näiteks 100 eurot. See sisaldab seda, et ma teen ära sulle deklaratsioonid, ma vastan sinu küsimustele. Ja kui sul on küsimusi, siis ma vastan. Just. Ja tasu kujundamine teadlikult ja struktureeritult. Et hinda tuleb teada, et mitte oletada. Et hinnakiri ei saa põhineda päris kõhutundel. Või hirmul siis klienti kaotada. Et kui hind põhineb kulul, väärtusel ja ajal. Turul. Ja ajal. Ja. Et
siin on kohe praktiline samm, et tee endale selgeks, et millest hind koosneb. Teenuse hind, et kui palju kulub aega ettevalmistuse peale, teenuse osutamise peale näiteks, millised on lisakulud, millised on maksud ja lisa see hinna, surve, puhver selleks, et väike varu, et siis on ikkagi vaja läbi rääkida, et sul on millest läbi rääkida. Siis hinna kujundamisest ka, et hinda võib teha kulupõhist hinnastamist, et lähtutakse sellest, et palju siis teenus ise maksab ja lisatakse sinna siis kasum. Selle plussiks on, et see tagab, et sa ei müü kahjumiga, seda on lihtne arvutada, aga see ei arvesta turgu ja ega kliendi tajutavat väärtust. No siis on väärtuspõhine hinna kujundamine. See ei sõltu nüüd sellest otseselt, palju see ettevõtjale maksab, vaid millist väärtust klient saab selle teenuse eest, aga see eeldab muidugi natuke sellist müügitööd, suhtlemise oskust. Et see võimaldab küsida kõrgemat hinda, kui võib-olla see kulupõhine hinnastamine, aga samal ajal see nõuab, et sa pead suutma väga hästi seda oma väärtust põhjendada. Et miks sa ikka nii palju parem oled, kui see raamatupidaja saab Tartus. Või siis näiteks, kui sa õmbled riideid, siis miks sinu kleit on parem kui nagu kõrval uksest õmbleja kleit. Ehk nagu sa pead nagu näitama seda, sa tunned ära selle, et ma teen näiteks ainult taaskasutatud materjalidest riideid. Ja see on võib-olla palju kallim, kui see kõrval ostetud nagu kust iganes tellitud kleidid. Et sa suudad müüa seda lugu ka nendele asjadele juurde, nii teenusele kui ka kaubale. Et minu arust need lood on ka väga olulised, kui sa nagu seda sama väärtust sellele hinnale juurde paned. Ja viimane siis on see turupõhine, et lähtutakse, et vaadatakse konkurendi hindu. No, seda me tegelikult teeme kõike ja eks me mingil määral võrdleme kogu aeg konkurentidega, et vaatame, mis toimub ja siis liigume jälle sinna väärtuspõhise juurde tagasi. Aga kui me räägime nüüd turupõhisest hinnast, siis pluss on see, et ta sobib turu ootusega, aitab siis positsioneerida, et kas sa tahad turul olla siis premium klassis või tahad sa olla soodne toode. Aga miinused on see, et see ei pruugi olla kasumlik. Ja kui teed nagu kõik teised, siis sa ei ole unikaalne. See unikaalsus on ka minu arust hästi oluline. Aga praktilise poole pealt hinna kujundamises, et vaataks siis, et mis siis tuleks teha. Kaardistada kõik kulud. See on nüüd üks triki koht. Sellepärast, et me kipume ära unustama, et aeg on üks väga tähtis faktor. Ja oma töö alustav ettevõtte kipub unustama selle oma aega. Noh, see esimesed aastad, sa lased nagu sipsik hommikul, tõused õhtul, lähed ja maksad ainult mingeid arveid, elekter, kütte, aga sa ise, kuhu sa ise nagu selles nagu hinnastamises mahud, et algul võib-olla tõesti ei olegi raha, et endale maksta. Aga see teadmine peaks nagu peas olema, et aga mina ju olen ka midagi väärt või minu aeg on ka midagi väärt. Minu pere aeg, mida mina võtan nagu selleks, et ettevõtlet üles ehitada, on ka midagi väärt. Et see võib-olla ei saa rahas olla, aga see lihtsalt võiks nagu oma peast nagu läbi lasta korraks. Minu aeg on ka midagi väärt. Kuhu mina nagu mahun sellesse kohta? Aja kaardistamisest. Mina olen täitsa teinud vahel seda, et tegelikult me ei taju seda ajakadu. Täpselt nagu see eelarve aitab nagu lahendada seda, et kuhu mu raha kulub. Siis ma olen täiesti kasutanud aeg-ajalt sellist nagu togl, selline ajaarvestus, et paned oma erinevad projektid, oma erinevad tegevused ja panedki stopperi käima ja siis teed mingit järgmist asja, paned stopperi käima ja siis tuleb teinekord päris huvitavaid üllatusi. Et sa isegi ei saa aru, mille peale sa oma kõige kallimat nagu vara kulutanud oled. Ja see aitab päris hästi kontrollida,
et jääks ka nagu aega puhata ja mängida ja ennast taastoota. Et kui mina nagu alustasin raamatupidamisteenuse osutamisega, mul olid lapsed väiksed. Pesamuna oli siis aastane, kui ma hakkasin kodus tööd tegema. See tähendas seda, et hommikul kell 7 kool, lasteaed ja siis see titt ja siis ma tegin tööd öösiti, kui kõik magasid. Kella 2-3 öösel magasin 3-4 tundi. Tänasel päeval ma enam ei jõua seda teha. Ma olin siis 30 pluss. Tänasel päeval ma enam ei jõua teha. Ehk siis tegelikult seesama alustava ettevõtte, kui sa oled noor, siis sa jõuadki öösiti teha asju, õmmelda, ma ei tea, pesta pesu, teha möllata. Aga mingil hetkel nagu sa pead hakkama väärtustama juba seda aega teisiti. Et see on jah see... Nii, aga ma lähen seda kulude kaardistamise juurde, et see aeg oli nagu selline märksõna, mida ma tahtsin siin kindlasti nagu välja tuua. No siis on need materjalid, ma ei tea, tarkvara, litsentsid, siis transpordikulud, kui on, ja maksud. Ikka ja jälle need maksud. Sotsiaalmaks ja siis... Kui sa palka endale maksad. Ja käibemaks, millest me peame ka veel kuskil leiame selle koha, räägime sellest käibemaksust ka pärast korraks. No kui kulud on kaardistatud, siis lisakasumi marginaal. 20-40% veel. Vähemasti esimese arvutusega. Et see sõltub ka muidugi valdkonnast ja riskitasemest. Kunagi oli ühel restoranil oli niimoodi, et 30% tööjõukulu, 30% siis need muutuvkulud ja 30% toorainekulu ja 10% siis sellest omanikutulu. Et see oli nagu selles mõttes selline hea kaardistamine, et me ilmselt tänapäeval enam niimoodi ei saa, aga see oli kuidagi nii, et 30, 30, 30 ja 10. Nii ja protsessis järgne, siis tuleb ikkagi need turuhinnad võtta ja võrrelda, et mida konkurendid teevad. Et nende infot saab leida kodulehtedelt, hinnakirjadest, sotsiaalmeediast. Siis ka varjatud kliendina võib infot uurida, teha hinnapäringut. Ja klientide turuhindadega ja konkurentidega võrreldes tuleb aru saada, et kas sinu teenus on kallim, selles mõttes, kas sa pakud rohkem väärtust. Et seda on ka hea teada. Ja siis on veel lõpuks tuleb hinnapsühholoogia. Et kas sul on ümarhind, sul on 100 eurot või sul on 99 eurot. Et, või on ebamäärane hind, et 97 eurot. Või 102. No ja siis on veel need teenuste paketid, paketihinnad. Piirmäärad on ju või mingid siuksed asjad. Teenuste puhul on natukene keerulisem, sest seal on aeg kõige olulisem osa selles pakkumises. Aga kui sa kauba või mingi, siis seal ikkagi väga palju loeb seda see sisseostuhind. Kui sa midagi edasi müüd või mis iganes, et see materjali hind on nagu see, mis määrab sul väga palju ka. Nii, aga me oleme vist natuke... Me tempot üles tõmbama, me unustame ennast ja jutustama. Aga mis me oleme märganud aja jooksul ja ka nõustades, et mis läheb meelest ära, kui me eelarvet teeme ja arvutame, siis eriti algajal ettevõtjal kipuvad meelest minema maksud ja riiklikud kohustused. Siis püsikulud, mis on väiksed, aga tihtipeale, kui neid on palju, siis väiksest numbrist saab millegi pärast suur. Need on igasugused arvelduskontode tasud, pangaülekanded, krediitkaartide teenustasud, kaarditerminalid, kõik on sellised pisikesed asjad, aga lõpuks tuleb suur number. Siis on igasugused büroo ja tegevuskulud. Tänapäeval need kontoritarbeid väga palju enam ei ole. Vanasti oli see, et sulle pidid olema paberit ja printeri toonerit ja mida kõike. Aga samal ajal tänapäeval on tarkvara litsentsid, sest enamikud asjad ikkagi on litsenseeritud ja kui sul on mingit tarkvara vaja, siis sa maksad kas igakuist tasu või ostad siis aastamaksuga, et saada odavamalt.
internet, telefoniarved. No kõik need, kes kasutab mingisugust veebilahendit, noh, meililahendusi, on ju, mingisuguseid, ma ei tea, äppe, mis iganes. Need pisid asjad võib-olla 2 euri kuus, 5 euri kuus, kõik see nagu koguneb, mida algul võib-olla ei märkagi. No siis vaataks turundus- ja müügikuludes, et noh, need Facebooki ja Google'i ja reklaamiplatvormide kulud on ka, tegelikult Facebooki iga kord läheb 2 eurot, läheb maha, vaatab jälle 2 eurot ja 2 eurot, aga kui sa need kokku liidad, siis kuus on teinekord päris suur number. No siis on messidel käimine, konverentsidel käimine, osalustasud, siis kuhugi sõita, siis on vaja transpordikulud katta. No, kliendikingitused, ma ei tea, kui palju tänapäeval kliendikingitusi tehakse. Siin on meil küsimus, et kuidas siis teenuseid hästi konkurentsis hoida. No, mina arvan, et on see lisandväärtus, mida sa võid juurde pakkuda. Noh, ükskõik mis teenusega ei oleks, et inimene tahab näha seda, et ta saab mingisugust lisandväärtust sellele. Ekstra midagi. Jah, kas pool tundi tasuta konsultatsiooni kuus näiteks või noh, mis iganes, et see selline, noh, see miski siis nagu, mida sa tegelikult, mis tuleb see inimliku faktorina juurde, mul on siuke tunne. Nii, mina jään siia turunduse müügi juurde pooleli. No siis on tööjõuga seotud varjatud kulud sellised, et kui keegi jääb sul haigeks, või on värbamiskulud, et siis sul on ka kulud, mida sa alguses ei oska arvata. Ja alati tuleb mingisuguseid üllatusi, nii et ette planeerimata ootamatuid kulusid. Noh, väike puhver peaks eelarves olema. Et mul on, kui ma mingid eelarveid ise teen, et siis mul on ikka mingisugune 3–5% on mingid puhvrit lihtsalt selle pärast, et vältida üllatusi. Ja eelarve jälgimine, et noh, eelarvet peaks nagu, kui see on juba tehtud, siis peaks seda jälgima, et kas tulud vastavad ootustele, kas kulud on kontrolli all ja see ei ole nagu staatiline dokument, et seda tuleb regulaarselt üle vaadata, korrigeerida jälle ja vaadata, kuidas edasi. Nii. Nüüd me oleme sellest igasugustest muudest asjadest rääkinud, räägime siis ka natukene sellest, kuidas nagu rahastada, kust nagu raha tuleb. Et rahastamine sõltub hästi palju sellest ka, kas see toode või teenus on mõeldud kohalikule turule, on ta näiteks kohvik või turismitalu, parandustöökoda, või on ta rahvusvahelise potentsiaaliga ettevõte, et selline kaup või teenus, mida saab müüa igale poole. Noh, kas või meil siin läbi käinud Vuulanäide või Kiud, noh, siis suured vanad tegijad, Skype, mis nüüd kinni pandi, Bolt, Wise, et nemad on nagu sellised suured tegijad. Mida meile Asgranti esindaja rääkis, et hästi oluline on see, et milline on sinu CV ja kus sa oled nagu varem tegutsenud, milline on sinu võrgustik ja kogemused. Et ka need võivad mõnel juhul rahastamise puhul saada tähtsaks komponendiks. Et alustavate ettevõtted tihtipeale alustavad ikkagi oma finantseeringust. Et võtavad omad säästud või siis kutsuvad sõbrad, sugulased appi. Sest kui me vaatame ka meil esines Mäe näiteks, et nemad on teinud oma finantseeringuga, et vaatad natuke aasta aruandeid, siis sa tead, et kuidas nad on ennast finantseerinud ja ma lappasin läbi nagu meie esinejad. No see on päris huvitav, et Kiud näiteks on ka oma finantseeringu peal. Ja miks see on niimoodi? Sellepärast, et nad tahavad säilitada kontrolli. Kontrolli oma ettevõtte üle, nad ei pea nagu loovutama osalustega otsustusõigust teistele. Ja võõras raha on kallim ka. Ja seda kindlasti. Pangarahad on alati kallimad või noh, isegi
isegi need EIS-i ja need toetused, nad seovad sind mingite kohustuste või mingite asjadega. No, me jõuame Jah, sinna jah. ka. Ja noh, omafinantseeringut bürokraatiat on vähem. jah. Ja tulevastele investoritele näitab see, et sa oled pühendunud oma ettevõttele, et miks on ka omafinantseering. No siis kiirelt käiks üle investorid, et kes on investorid, on ingelinvestorid, äriinglid. Nemad teenivad selle pealt, et nad hiljem müüvad sinu ettevõtte osalust. Nad tahavad igal juhul osanikuks saada ja võivad võtta suhteliselt suure tüki sinu ärist. Aga kui nad tulevad, siis nad tulevad sellistesse ettevõtetesse, kus nad näevad potentsiaali ja nad on ise sellest valdkonnast teadlikud, nad aitavad, coachivad nii-öelda, nagu see eestikeelne popsõna on. Ja siis saab kasutada ka nende võrgustikku, mis on jälle positiivne, aga teisest küljest nad võtavad sult jälle tüki sinu varast ära. Riskikapitalistid on spetsialiseerunud tavaliselt suurte nagu ettevõtete rahastamisele ja otsivad seda suurt kasvupotentsiaali ja nemad täpselt samamoodi tahavad tükikest endale saada. Kui me räägime meie nendest ettevõtetest, siis näiteks Kuula on kasutanud neid riskikapitaliste ja nad on tüki oma ettevõttest ära andnud. Aga ilmselt, kuna need on juba läinud laiali, siis selleks oli hea mõte kasutada seda. Jah, et neil õnnestub vallutada uusi turgusid. Siis on ühisrahastusplatvormid. Et läbi nende saab siis tutvustada oma ideed laiemale seltskonnale. Siis on, tihtipeale on need muidugi pigem nagu need startup ettevõtted ja tehnoloogia ettevõtted. Kui siin nimetada, siis Fundwise ja Wonderteam ja... No neid ikka on, aga nii mõnigi on ka läinud nagu hingusele, et see on alati ka siuke riskivärk, et aga see on võimalus. No ja siis lõpuks tulevad need laenud ja toetused. Et tihtipeale pangalaenud eeldavad muidugi seda, et sul on kas tagatis või sul on juba tegutsev ettevõte, millel on positiivne rahavoog. Sest pank tahab näha, kus sa tagasi maksad. Ja siis räägikski sellest võõrast rahast. Et võõras raha on see, mille eest tuleb reeglina maksta. Tark on maksta kokkulepitud tagasimakset teha kokkulepitud viisil ja ajal. Raha hind sõltub riskist. Mida suurem risk, seda kallim. Nagu ongi, et sellepärast, kuna äriingel ei saa positiivsest rahavoost midagi, siis tema võtab tüki ettevõttest ja loodab selle müügist saada raha. Kõik rahalised kokkulepped kirja. Ja kindlasti intressid ja tagasimakse tähtpäevad ja asjad. Et seda võib alati muuta. Aga esmased kokkulepped peavad olema ikkagi kindlasti ja pärast et juurde või ja pärast et lisa, mis iganes, aga jälle kirjalikult. Ja, ikka. Ja maksuamet teatavasti ütleb, et ülekande selgitus võiks olla nagu ikkagi see kirjas, et kui on see laen, siis on ta ikka laen, mitte ära kirjutas kingitus. Või lihtsalt ülekanne. Ülekanne on ka väga mugav, eks ju. Jah, kandsid üle, kingitus, mis mõttes ma pean tagasi maksma. Ja millest enne oli juttu, et ettevõtte isiklik rahakott võiks olla lahus. Välja arvatud see, et kui sa nagu annad kohe alguses investeerid oma ettevõttesse, on ju, ja siis, aga see ei ole mitte niimoodi, et siis sa nagu, sul on kasum ja pangakontol on nagu raha ja sa kannad nagu selle lihtsalt suvalisel hetkel endale. Ei, aga see on see, et ma võtan selle pangakaardi ja lähen siis shoppan endale neid riideid, eks ju. Et see ei ole ka okei. Kõrtsus maksan. Mis iganes, ja isegi kui seda juhtub, et ikka juhtub vahest niimoodi, et sa lähed poodi ja su erakaart ei tööta või ja sa mõtled, et ma maksan nagu firma kaardiga, igasugust asju võib juhtuda elus, siis tuleb see raha nagu ettevõttele kuidagimoodi tagasi maksta. Et
selles mõttes või siis kuidagi muud moodi neid teemasid lahendada. Ja millest ka enne oli juttu, et kui sa siis isiklikku vara paned sinna ettevõttesse, no kui sul on ühe mehe osaühing, ühe naise osaühing, siis on see okei, aga kui teid on ikkagi rohkem, siis alati lepi kokku hind ja lepi see kirjalikult kokku, et vaat, et mina panen oma tolmuimeja, selle tolmuimeja hinna 300 €. Siis on kõigil lihtsam. Nii, aga lähme nüüd edasi sellepärast, et aeg tiksub peale ja meil on siin nii tore ja lõbus. Ma loodan, et teil on ka lõbus. Või vähemasti te saate midagigi meie sellest jututoast. Nii, aga võtaks kiirelt kokku, et siis määra tuluallikad, kaardista oma püsikulud, eralda muutuvkuludest, arvesta muutuvkuludega, mis sõltuvad müügimahust, lisainvesteeringud ja finantseerimine, tundub kõik tšiki-priki, jälgi kasumlikust rahavooge ja võrdle siis reaalset finantsolukorda kas igakuiselt või sagedamini ja tee vajalikke muudatusi. Ja kui need tunduvad väga keerulised laused või mingid jutt on väga keeruline või läheb nagu lappama, siis tegelikult selleks ongi see, et meie poole võib alati nagu pöörduda, et mida see siis kõik tähendab või aita meil teha. Me oleme sellepärast mentorid siin selles, et me aitame teil nagu lahendada mingisuguseid selliseid asju. Ja või siis on teil raamatupidaja, kes teile seletab need asjad lahti, miks on eelarvet vaja ja mis iganes. Nii, aga nüüd lähme keerulistemate teemade juurde. Lubasime rääkida rohefinantseerimisest, et panin siia definitsiooni ka, et see on finantseerimismeetod, mis keskendub keskkonnasõbralike ja jätkusuutlike projektide, tegevuste ja ettevõtete rahastamisele. Ja rohefinantseerimise põhieesmärgid on siis kliimamuutuste leevendamine, keskkonnakahjude vähendamine, jätkusuutlik areng, aga ma ei lähe siit praegu väga pikemalt ja siis vaatame need rohefinantseerimisvormid on siis rohelaenud, rohelised võlakirjad, näiteks kinnisvaraarendustest Rivenil on rohevõlakirjad, jätkusuutlikud investeerimisfondid, subsiidiumid, toetused. Et ma praegu sellel pikemalt ei peatu, siis me saame teistest teemadest natuke rohkem sellest toetustest ja taotlustest veel natuke rääkida, sest meil juba aeg tiksub. 10 minutit on jäänud. Nii, mis on väga tähtis? Enne taotluse esitamist tuleb veenduda, et ettevõtte tegevus ja planeeritav projekt vastavad toetuse eesmärgile. See on minu arust üks tähtsamaid asju. Et ära mine taotlema seda, mis sulle ei sobi. On pärast palju vähem jama. Ja need eesmärgid või seal tavaliselt, kui on avatud mingi toetuse, seal on nagu kindlasti kirjutatud välja, nagu, mida see toetus nagu vajab. Et ei ole mõtet aega raisata, kui sa saad aru, et sa ei saa seda niikuinii. Otsi mõni teine lahendus. Nii, ja need on mõeldud siis keskkonnasäästlike ja energiatõhusate lahenduste rakendamiseks. Siis toetuse tingimused ja nõuded. Nii, oluline teema. Abikõlblikud kulud. Toetuse reeglites on alati määratud, et milliseid kulusid nad toetavad. Tavaliselt on see siis sealt ost ja paigaldus, konsultatsiooniteenused, kui on energiatõhustusega. Tarkvaraarendus, seal on olemas ka mingid erinevad koolitused. Ja. Siis on kindlasti osades kohtades ei tohi maha arvata käibemaksu näiteks, osades projektides. Siis selle arvelt ei tohi teha olemasolevate laenude tagasimakseid. Ettevõtte igapäevased tegevuskulud on erinevad, et kus projektis natuke saab ja kus projektis ei saa ja milliseid asju saab ja milliseid asju ei saa. Siis enamik toetusi nõuab oma finantseeringut. See on väga väike osa, kus ei ole seda oma finantseeringu osa. Ja seal on erinevatel on ka erinevad protsendid, et kas siis 50%, 20%, 10%, et see on alati välja toodud juba.
selles mõttes on oluline eelnevalt hinnata seda ettevõtte finantsvõimekust, et kas ettevõte on üldse võimeline seda oma finantseeringut panema sinna projekti. Et kui sul seda oma finantseeringut ei ole, siis sa ka seda toetust ei saa. Ja siis, mis on projekti elluviimise tähtaeg. See on ka väga oluline, sest projektidel, mida sa tähtajaks tehtud ei saa, küsitakse raha tagasi. Et kui venib üle tähtaja, siis on osalist tagasiküsimist ja on ka täielikku tagasiküsimist. Ei ole väga tore. Nii. Millest siis taotlused koosnevad? Kõigepealt projekti kirjeldus, et mis probleemi see projekt siis lahendab ja kuidas see keskkonnale kasulik on. Mina pean tunnistama, et mina ei ole projektikirjutaja. Mina ka ei ole, aga ma olen neid lugenud. Ma olen pidanud projekti eelarveid ja asju, aga siis ma loen nagu neid projekte ja mõtlen, et see on nii hästi kirjutatud, aga see ongi see, et inimesel on peas see asi kõik olemas, kes tahab raha taodelda. Keegi aitab tal selle paberi peale panna. Projektikirjutajad on täiesti teistsugused inimesed kui finantsinimesed. Sest meil ka, ma lugesin, tegime ühte projekti, kus Tallinna linna aianduse projekt oli siin märtsis oli tähtaeg ja siis meil turundustüdruk kirjutas. Ma lugesin seda teksti, kust see küll kõik tuleb? Ma ei ole siialgi suutnud midagi sellist kokku kirjutada, aga see on omaette oskus. Nii, aga vaatame, mis veel taotluse koostamisel on siis eelarve ja kulude põhjendus. Et detailselt, kuidas toetust kasutatakse, miks need kulud on vajalikud, keskkonnaprojektidel ikkagi keskkonnamõju analüüs, et kuidas projekt vähendab CO2 jalajälge või suurendab energiatõhusust. Äriplaan kui on nõutud, see näitab, et projekt on jätkusuutlik ja toob kasu ka peale toetuse lõppu. Nii. Ja mis on nende toetuste juures keeruline? Dokumentatsioon. Juba see tingimuste lugemine on parase väljakutse, sest nad teinekord on nii pikad ja paksud ja raskesti sõnastatud, et see võtab läbinärimine, võtab aega. Ilmselt mitte neil, kes sellega igapäevaselt tegelevad. No siis on see toetuse tagasinõudmise risk, kui ikkagi midagi läheb nihu, et kui raha läheb nagu mõnel teisel otstarbel välja, ei ole täpselt selle projekti eelarve järgi, või siis läheb tähtaeg üle. Või siis sa ei esita õigel ajal aruandeid, seal on vahearuandeid ja siis sa ei esita õigel ajal vahearuannet ja siis sa kohe nagu sul tekib see riskimoment juba poole projekti pealt, sellepärast nad ei ole nagu rahul sellega, et sa hilinesid millegiga. Ja siis tihtipeale käib tormamine, et sa oled konkurentsis veel teiste taotlejatega. Ja see on alati see, et sa lased kellelgi selle projekti kirjutada, keegi aitab sul teha, sa kulutad selle peale ja siis sa ei pruugi nagu saadagi seda raha, et sul peab olema kõik see puffer, et iga kord ei lähe hästi. Aga kui hästi läheb, siis on väga hästi. Nii, ma panin siia need mõned kohad ka, kus seda infot leida, ma ei hakka neid siin ette lugema. Me paneme ka siis pärast need, leiame koha nende finantsmentorite linkide jaoks, kus siis on sinna roheettevõtluse alla lähevad need ilmselt. Nii, aga mis on siis kokkuvõte sellest, et ikkagi ettevõtte projekt vastab toetuse tingimustele. See on üks väga tähtis osa sellest. Hinda oma finantseeringu võimekust. Koosta hästi põhjendatud taotlus koos kulude ja keskkonnamõju analüüsiga. Kui on nõutud see keskkonnamõju analüüs, järgi taotluse tähtaegu ja tingimusi, et vältida tagasinõudmist. Ole teadlik võimalikest riskidest ja konkurentsist ja vajadusel kasuta spetsialisti abi. Nii, meil on 5 minutit aega. Me jätame need kasvuprognoosid täna vahele, sellepärast, et neid saab ise lugeda, kellel on huvi. Siin on ka toodud neid mõõdikuid. Aga kiire küsimus. Kiire küsimus veel nendele, kes on ellu jäänud.
näed, polegi ei olegi väga väike see kuulajate arv. Mul oli siin igasuguseid mõtteid veel, millest rääkida. Ja ChatGPT ikka on abiks. Nii, kas tuleb kellelgi mõni küsimus veel? Seal vist eespool oli see mingi Ma keerin natuke seda chati siin. selle osaniku, jah. No need päranditeemad on alati väga valusad ja väga rasked, et noh, need on alati väga keerulised. Ükskõik, kus see pärandi jagamine on. Ega sa ei saagi välja sellepärast, et kui keegi ei ole võimeline välja ostma, siis sa ei saagi välja enne, kui on kokkuleppele jõutud. Sa võid aastaid istuda ja oodata ja sa ei saagi midagi teha. Ega see kohtus käimine vist ka sellisel juhul väga abiks ei ole. Nii, kerime allapoole, vaatame, mis meil siin veel on. Millises pangas konto avada? Kõige vähema kuluga ülekande või tasuta ülekande on LHV-s. Swed ja SEB küll, Eestis nad avavad kõik, aga tasuta ülekanded on LHV-s. Ja LHV on üks parimatest, või ma ütleks, on ka digitaalsed lahendused, ehk siis arvete üle importimine, eksportimine, kõik siuksed asjad on LHV-ga, need äpid töötavad väga hästi. Swedbankis ja SEB-s on teenustasud, mis tegelikult on ikkagi väike kulu. Aasta jooksul tuleb oma võib-olla mitusada eurot. Ja siis, aga täpselt see, kuidas tuju, võib-olla kui oled harjunud Swedbankaga, siis on täitsa okei, et sa teedki oma ettevõtte konto ka Swedbanka. Sa oled harjunud sellega ja on väga okei. Siis käibemaksukohuslaseks tasub võtta siis, kui sa plaanid kohe alguses osta põhivara suurtes summades. Mingid suuri seadmeid, ma ei tea, arvutid, nagu, ma ei tea, kui toitlustusettevõte, siis mingid nagu toitlustussisustus, õmblusmasinad, mingid suured asjad, siis tasub olla käibemaksukohuslane, sest sa saad käibemaksu nagu tagasi. Aga see tähendab ka seda, et sa ei saa lõpetada seda käibemaksukohuslust lihtsalt niisama, vaid kui sa otsustad, et sa ei taha enam käibemaksukohuslane olema, sul on põhivara arvel, sa pead selle jääkmaksumuse pealt käibemaksu tagasi. See on natuke keeruline, aga nii. Nii, vabandame veel, et meil läheb siin paar minutit nüüd üle nende küsimustele vastamisega. Ma arvan, et nende toetuse, kust küsida ilmselt, need on erinevad kohti. Mõni on alustav ettevõte ka aasta pärast. Kõik sõltub sellest, kus sa tahad seda toetust küsida, on ju? Ja sellepärast, et mis on päris, on see töötukassa toetus on alustavale ettevõtjale, et seda ilmselt ei saa, aga kust tasub vaadata? EIS-ist saab võib-olla ka siis, kui sa oled mingi aasta juba olnud, ma arvan. Ja kus tasub veel igasuguseid toetusi ja asju vaadata, on kohalike omavalitsuste kodulehtedel on ettevõtlusosa. Näiteks Tallinnal on omad toetused, Saaremaal on omad toetused. Et tasub lugeda, et aeg-ajalt on neil mingisuguseid kohalikke tegevustoetusi. Et me ei jõua siin praegu kõiki maakondasid läbi käia. Me küll mõned lingid paneme sinna lingikogusse. Ja kindlasti lisame lingikogusse ka, et praegu avati järjekordsed koolitused, tutvustused toetustele, et kus saab
registreerida sinna tutvustusüritusele, et Zoomis või Teamsis toimuvad tutvustused. Ja tihtipeale kohalikel omavalitsustel on ka, Tallinnal näiteks olid ka tutvustused toetuste kohta. Ja ettevõtlusarendus seal ühesõnaga neid on nagu jah, et hästi palju, aga sa pead kogu aeg kursis olema nendega ja nende linkidega või noh, ütleme seal omavalitsuses uurima. Nii. Minu taimer ütleb, et meie aeg on otsas. Jah, see Leia toetus on ka nagu, noh, seda ei oska minagi öelda, kui usaldusväärne info seal on, aga igal juhul tasub alati uurida nendest erinevatest kohtadest, kus neid toetusi saab. Et neid ikkagi on siin ja kõik sõltub sellest, milleks seda toetust vaja on. Nii, aga meie võtame siit otsad kokku, et ei kuluta rohkem teie pühadeelset neljapäeva õhtut. Ja küsimused siis. No kui midagi on, siis saab chatti ja midagi äkki saite ikkagi kasu ka sellest tänasest õhtust. Et soovime teile ilusat õhtut. Ja ilusaid pühi. Ilusaid munadepühi. Jaa. Et siin tulevad meile veel mõned tänusõnad. Saame seda kuidagi siit. Arvan, et mina saad